Berna, gel Erol Bey'in odasını bir daha kontrol edelim. Allah Allah, o kargoda mı ben istemişim Neredesin ya? abi Gel, sen? Şu imzalayayım kardeşim şurada, gel. Tamam. Bak 5 dakika daha beklerim. Ondan sonra beklemem ben. Takatim kalmadı oğlum. Çok yoruldum ya. Tamam. Son dakika haberlerine göre havaalanındaki kişide MERS vakasına rastlandığı, karantinaya alınan kişilerin sağlık durumunun kritik olduğu bildirildi. Dünya Sağlık Örgütü ülkeler bazında alınması gereken tedbirlerin yer aldığı bir bildiri yayınladı. Sağlık Bakanlığı sosyal mesafe konusunda tüm vatandaşları uyarıyor. Ülkemizde henüz bir vaka görülmediğini belirten yetkililer, vatandaşların da dikkatli olmaları gerektiği konusunda uyarılarda bulundular. Grip yüzünden hastaneye gidiyoruz ama inşallah bize de bulaşmaz oralarda. Bu MERS mi neyse. Dikkatli olalım. Değil mi? Ömer. Ömer. Hadi kalk. İyi misin? İyiyim. Böyle bir içim geçmiş. Başka birini çağırayım diyeceğim de herkes kendi aleminde. Murat'tan haber var mı? Yok, o ailesinin yanına gitti. Şimdi 20 kişiye check-up yapmadan geri gelmez. Yoksa aforoz ederler vallahi aileden. Telefonla bağlananlar da olacaktı. Muhakkak. Hadi bakalım. İyi misin? Dinlenebildin mi biraz? İyiyim. Bir yüzümü yıkayayım, kendime gelirim. Sen Murat yok diye bu kadar yoruldun değil mi? Murat nerede kaldın ya? Ömer bütün gece nöbetteydi. Yani İstanbul'a gidecek zamanı buldun. İyi tamam. Sen beni mi korudun az önce? Ne var? Sen de beni korurdun. Ne oldu? Niye toplandınız buraya? Yoksa bir sorun mu var ha? Olur mu öyle şey efendim Erol Beyciğim, ne sorunu? Ulu Çınar Hastanemiz her türlü sorunu kendi içinde bertaraf eden bir kurumdur. Efendim sizin başınızı öyle eften püften sorunlarla asla ağrıtmayız biz. Sade de gel. Geliyorum. Efendim yeni odanızda sizi ziyaret etmek ve herhangi bir isteğiniz var mı diye size sormak için geldim. Yok. Odaya girip çıkan biri olursa ona söylerim. Olur mu öyle şey? Erol Beyciğim lütfen başka kimseye söylemeyiniz. Her türlü talebinizi karşılamak için ben bu İhsan Boz... Yine veremedim. Sen kimsin? Benim yeni doktorum musun yoksa? Ben mi? Hayır efendim, ben Hakan Hoca'nın asistanı değilim. Ben Gümüşok Merkez'den başhekim yardımcısı Bülent Kargı. Daha önce tanışmıştık efendim. Her karşıma çıkanın adını aklımda tutmaya kalksam... Yalçın Hoca'nın adını hatırlıyorsunuz ama sanırım. Hakan Hoca nerede? Burada benimle ilgilenecek kimse yok mu? Efendim merhabalar. Ben Leyla Erpek. Biz tanışamadık. Ben Hakan Hoca'nın ameliyatınızdaki 1. asistanıyım. Ve bugünden itibaren taburcu olana kadar sizinle ben ilgileneceğim. Ne? Sen mi? Ya bu hastanede doğru düz bir doktor yok mu? Bula bula bu çocuğu mu buldunuz bana? Saçmalığa bak. Erol Beyciğim lütfen. Hadi hepiniz çıkın gidin buradan. Tamam mı? Hakan Hoca'yı getir bana. Çıkın dışarı. Oksijenimi tüketiyorsunuz. Çık. Erol Beyciğim sakin olun lütfen. Lütfen sakin olun. Ya, sakin olun. Sakin olun. Çıkın.
Hakan hocam. Hemen Erol Bey'i görmeniz gerekiyor. Bir sorunu var hocam. Nasıl bir sorunu var? Sağlığıyla ilgili mi? Yok hocam, doktoruyla ilgili bir sorun. Ya Hakan Hoca nerede? Onu görmek istiyorum. Çağırın onu bana. Çağıramam çünkü Hakan Hoca'nın sizin ameliyatınızla ilgili yapması gereken çok fazla şey var. Okumalar, konferanslar, bir sürü şey var. Yani sizin ameliyatınız sorunsuz ve başarılı geçsin diye elinden gelen her şeyi yapıyor. Şimdi size tekrar soruyorum. Sizce gerçekten Hakan Hoca buraya kan almaya gelmeli mi? Tamam, ben şimdi illa Hakan Hoca olsun demiyorum ama... Ya bu hastanede kelle felli bir doktor yok mu ya? Ben sizin ameliyatınızdaki 1. asistanım. Ne mutlu sana. Ama ben sana güvenmiyorum. İşte o kadar. Yalçın Hoca'nın oğlu var. O gelsin. Ha, ben şimdi anladım. Ben kadın olduğum için istemiyorsunuz. Arzu Hanım'a güveniyorsunuz ama. Arzu Hanım'la ne alakası var ya? O işini çok iyi yapan biri olduğu için benim yanımda. İşte ben de öyleyim Erol Bey. Nasıl yani? Yani şöyle anlatayım ben size. Hakan Hoca beni bu konuda en deneyimli doktor olduğum için atadı. Tıpkı sizin Arzu Hanım'ı seçtiğiniz gibi. Bir de lütfen şöyle düşünün. Sırf siz erkeksiniz diye ben sizi tedavi etmekten rahatsız olsam hoşunuza gider mi? Madem sen de rahatsızsın bu durumdan, o zaman ısrar etme. Sen git, yerine başkası gelsin. Hayır, bu imkansız. Çünkü ben bir doktorum. Ve bir kadın doktor olarak erkek meslektaşlarımdan hiçbir eksiğim olduğunu düşünmüyorum. O yüzden lütfen şimdi bu saçma sapan ön yargılarımızı bir kenara koyalım. Ve tedaviyle ilgili herhangi bir sorunuz varsa ben size yardımcı olayım. Ha bir de eğer isterseniz rahatlamak için dünyada kalan son doktorun bir kadın olduğunu düşünebilirsiniz. Öksürüğünüz ne zaman başladı? Bak, insanlar yaşlanınca öksürürler. Ne zaman öksürmeye başladığımı bilmene hiç gerek yok. Anladım. Sevil, lütfen ateşine bakalım. Bir de kan örneği alalım. Tamam Leyla hocam. O zaman ben şimdilik gidiyorum. Tekrar görüşmek üzere. Ya ne laf anlamaz bir kadın bu ya. Ne bağırtıyorsun adamı Leyla Hoca? Bir şey demedim hocam. Sizin ne işiniz var burada? He? İhsan Bey, biz bu katta sterilizasyon yapılacak ve bu kata kimse girmeyecek demedik mi? Öyle dediniz hocam da şey etmek için ben... Tamam, anladım. Herkes buradayken bir daha söylüyorum. Bu kata Erol Bey'in doktoru ve hemşiresi dışında kimse girmeyecek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Hadi. Özellikle sen. Hadi. Testler ne durumda? Yani hocam yapıyoruz ama zorluk çıkarıyor. Nasıl? Beni istemiyor gibi. Çoluk çocuk dedi bana. Anladım. Şöyle geç. Şöyle geç. Şimdi benimle gel. Erol Bey. Leyla Hoca da artık benim kadar doktorunuzdur. İtiraz istemiyorum. Onur? Ne o, hayalet görmüş gibisin? Yok bir şey ya. Öyle birini gördüm senden. Sen iyi misin? Ha, ben iyiyim, sen? İyiyim ya. İyiyim. İyi bakalım. Görüşürüz. İyi, hadi görüşürüz. Hızlı. Yavaş Allah'ım ya Rabbim. Ana. Ayperi. İhsan Bey merhabalar, nasılsınız? Merhaba ya, iyiyim de asıl sen nasılsın hiç? Haber etmeden çektin gittin, vedalaşmadım. Aklımız sende kaldı ya, aşk olsun ya. Doğru söylüyorsunuz, kusura bakmayın lütfen. Hangi rüzgar attı tekrar seni buraya? Yani bir rahatsızlığın falan yok değil mi? Yok, ben bu sefer tedavi için geldim. Yani tabii eğer kabul ederlerse. Tedavi mi? Ya çok geçmiş olsun. Yok öyle değil. Aslında ben anlatacağım her şeyi ama önce müsaitlerse bir Turgut Hoca'nın yanına kadar çıkabilir miyiz? Tamam. Tabii. Gel, buyur gel. Neredesin? Bizi dışarı attığın için hastane önünde oturdum, bekliyorum. İyi. Erol Bey'in yanına gidebilirsin. İzin çıktı. Ne için? Ne demek niçin? Daha bir saniye önce seni kapının önüne koydum diye bana bir araba laf ettin. Şimdi niye diye soruyorsun. Seni tanıyorum diyelim. Evet, beni tanıyorsun. Erol Bey asistanıma testler konusunda sorun çıkarıyor. Tamam,
Tabii ki seve seve yardımcı olurum. Allah Allah, hemen de havaya gir. O yardımı kendim için istemiyorum. Asistanım için istiyorum. Hadi. Bu kadar acil olan neydi acaba? Ayperi, Merhabalar Mine Hanım. neredesin sen? Neredesin? Çok merak ettik seni. İyiyim. Otur. Mine de geldiğine göre söyle bakalım Alperi. Ben sizden iş istiyorum. İş mi? Evet. Doktor olarak çalışmak için. Ben okulu bitirdikten sonra size şöyle vereyim. Biz buraya gelmek zorunda kaldık. Uzmanlığımı aldım ama bazı sebeplerden dolayı uzman olarak pek çalışamadım. Ayperi, peki ilk geldiğinde neden o haldeydin? Ben çalışabilmek için denklik belgesine başvurmuştum. Sonucu beklerken de kaldığım yerde bir problem oluştu. Bir süre evsiz kaldım. Tabii o zaman da ne yapacağımı bilemedim. Banklarda yattım. Yani tanıdığım bir yakınım olmadığı için. Ama artık denklik belgemi aldım. Yani çalışmamda bir sorun kalmadı. O da belgelerin içinde. Keşke geldiğinde bize bunları anlatsaydın. İşe ihtiyacın olduğunu söyleseydin bize, yanımızda dururdun. Biz sana destek olurduk. Siz bana zaten destek oldunuz. Buradayken her şeye rağmen insanların hayatını kurtarmak için savaşıyor olmanız beni çok yüreklendirdi. Vay arkadaş. Peki olanın ne? Kadın hastalıkları ve doğum. Güzel. Ama şimdi biliyorsun bizim acil ve cerrahi dışında pek çalışan bir birimimiz yok. Yani biz niye büyümeyelim hocam? Niye büyümeyelim? Yani öteki hastanelerden bizim eksiğimiz ne hocam? Bizim adımız ne hocam? Ulu Çınar Hastanesi. Çınar dediğin nasıl olur hocam? Büyük ve ulu olur hocam. Evet. Ulu Çınar değil mi? Bu kadar Biz benzetme yeter İhsan Bey. Çok güzel gidiyordun beni hemşire. Vallahi kafi. Tamam, o zaman biz bunları bir inceleyelim, bir müzakere edelim. Ona göre sana cevabımızı söyleriz, olur mu? Tabii. Ben bu işi aslında gerçekten istiyorum. Yani eğer bana bu işi verirseniz hiç yanılmayacaksınız. Söz veriyorum, sizi hiç küçük duruma düşürmeyeceğim. Demek istedim. Kolay gelsin. Ben çıkayım. Hadi kızım, hadi kızım. Bence olabilir. Efendim? Ömer Hoca. Başında kesi yarası olan bir çocuk hastamız var. Tamam, geliyorum. Geliyorum. Vay be. Demek kadın doğum uzmanı ha? Evet. Yani eğer iş başvurum kabul edilirse burada sizinle çalışacağız. Vallahi arkadaşlar ben sizinle çalışmayı o kadar çok istiyorum ki. Yani biz de isteriz hocam tabii ama siz gidince gözlerimiz aradı sizi. Değil mi Onur hemşire? Evet, tabii biz de isteriz. Ay inşallah kabul ederler Ayperi. Ay inşallah. Pardon Ayperi hocam. İstediğin gibi seslenebilirsin. Yani eğer iş başvurum kabul edilirse burada en kıdemlisi olacağım değil mi? Sorun yok. Çok da mütevazisiniz. Hadi bakalım herkes işinin başına. Onur şu içeride hasta var ona bir baksana ilgilen. Tamam şef. Berna'cığım sen de çocuğu yalnız bırakma. Tamam şef. Oldu o zaman. Ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. Kolay gelsin. Sen beni meşgul etmiyorsun gel bakayım buraya. Bir daha gözümün önünden ayrılmıyorsun. Burada bekleyeceksin sonucu gözümün önünde. Ya bugün haber gelmezse? Haber gelmezse akşam da benimle birlikte kalıyorsun tamam mı? Teşekkür ederim.
Teşekkür etme. Al bunları dolaba koy. Hadi bakayım. Tamam. Hakan Hoca'dan izin aldım, merak etmeyin. Erol Beyciğim, öksürüğünüz ne zaman böyle ciddileşti? Birkaç gündür sıklaştı diye biliyorum. Balgam var mı? Sanırım var. Rengini kontrol ettiniz mi? Hayır etmedik hocam. Tamam, bir ara bakın. Tamam. Ya, ne yapıyorsun be? Okuyordum. Bana bak, böyle kafana göre davranırsa, tamam mı? Erol Bey, ben şu anda bir hastamı tedavi ediyorum. İşim bittiğinde siz okumuza devam edebilirsiniz. Şimdi lütfen biraz doğruluğun sırtınıza Ay, bakacağız. Hakan Hoca gelsin yapsın. Erol Bey, lütfen. Erol Bey, sanırım bu ameliyatı olmayı çok istiyorsunuz, öyle değil mi? Doktorunuza yardımcı olmak işleri hızlandıracaktır diye düşünüyorum. Yanılıyor muyum? Erol Bey, bakmamız gerekiyor. Ciddi bir şey olabilir. Lütfen. Yavaş. Tamam, derin bir nefes alın. Verin. Bir kez daha. Verin. Son bir kez. Tamam. Oksijen desteğine başlayalım Sevil. Tamam hocam. Bir anda kayboldun. Ben denklik belgemi almak için uğraşıyordum. Keşke bize de söyleseydin. Çok merak ettim. Yani merak ettim. Hepimiz merak ettik. Teker teker merak ettik seni. Neden döndün peki? Yani denkliğini aldıktan sonra herhangi bir hastanede de çalışabilirdin, öyle değil mi? Beni bağlayan şeyler var. Nasıl oldu bu? Parktaki kaydıraktan düşmüş. Kafa üstü mü düştün? Galiba emin değilim, düşerken görmedim. Annem baban nerede peki? Siz neyse oluyorsunuz? Ablasıyım ben. Annem işten çıktı. Gelir. Anladım, bir bakayım. Hayır. Ama bir yarana bakmam lazım tedavi etmem için. Hayır. Bak sen çok akıllı bir çocuksun. Belli ki çok da uslusun. Şimdi yaranı tedavi etmeme izin ver yoksa mikrop kapar. Kim ister acaba bu şekeri? Şekerleri sevmez misin yoksa? 2 tane severim. 2 tane severmiş. Sıkı pazarlıkçısı. Ben de severim pazarlık yapmayı. Sürpriz. Eğer abinin seni tedavi etmesine izin verirsen bu şekerler de senin olacak. Anlaştık mı? Anlaştık. Al bakalım o zaman. Hemşire, çocuklarla aranız iyi herhalde. Severim çocukları. Evet. Demek ki olay şekerdeymiş ha. Birazcık canın yanacak ama hemen geçecek, tamam mı? Ben hemşire dikiş attıktan sonra bir beyin tomografisi de alırız. Tamam hocam. Ebru! Ebru dayan! Ebru sakın ölme Ebru! Yavaş. Ebru! Ebru! Yanaştırın buraya, başlarım haberi gelsin çabuk. Ebru ne olur! Ölme Ebru! Nesi var? Yanaştır. Kaplar yüzünden bayılmış. 500'lük izotonik kullandık sadece. 3, 2, 1. Ebru! Sedye alınsın. Ebru dayan Ebru. Lütfen Ebru. Beyefendi lütfen izin verin. Affedersiniz. Nesi var? Oğlum ateşi çok yüksek. Tamam, böyle getirin, yatıralım buraya. Gel bakalım delikanlı.
Berna bir damar yolu getirir misin acil? Tamam. Pardon hemşire hanım. Buyurun. Benim vitamin iğnem ve acelem var. Yardımcı olur musunuz? Tabii siz şöyle geçin. İlgileneceğim ben sizinle. Nerede kaldı hamile önceliği? Hanımefendi burası acil. Siz de sağlıklı bir hamilelik geçiriyorsunuz görünen o ki. Şöyle oturun, uzanın, dinlenin. Ben de doktora haber vereyim. Olur mu? Olur. Buyurun. Gel kızım. Onur, Şefim. Berk Hoca'yı ara. Buyurun siz de. Sen bu kafayla devam edersen Hakan Hoca seni daha çok gerilere iter. Ya Allah aşkına yani Leyla Hoca'yı seçmesinin bir mantığı var mı ya? Erol Bey'in hastanenin sahibi olmasını geçtim. Ama hasta hakkı diye bir şey var. Bu pek ona girmiyor aslında. Ya neyse ne. Sana yapılan haksızlığı görmezden gelip onları haklı görmemelisin. Çünkü belli ki onlar öyle görmüyor. Nasıl yani? Erçim, Hakan Hoca babandan dolayı sana cephe alıyor. Hala anlamadın mı? Sen istediğin kadar onlara yakınlaşmaya çalış. Onlar seni asla aralarına almayacak. Bu bir gerçek. Ebru, canım iyi misin? Hadi uyan. Özür dilerim Ebru. Affedersiniz. Evet. Hanımefendi hangi ilacı aldı? Bir kutusu falan var mı yanınızda? Evet. Cebime atmıştım. Buyurun. Bir avuç kullanmış. Öyle söyledi. Siz nesi oluyorsunuz? Nişanlısıyım. Bu sabah biraz gerginlik yaşadık. Gelinlik yüzünden. Son lafı etmeyecektim. Anladım. Biz nişanlımızı tedavi edeceğiz. Siz şöyle dışarıda bekleyin. Merak etmeyin. İyi olacak. Hiç merak etmeyin. Ebru! Hanımefendi kalkabilirsiniz. Hanımefendi kalkabilirsiniz. Nişanlınız gitti. Şimdi bana karşı dürüst olun ki sizi doğruca tedavi edebileyim. Kaç tane hap aldınız? Mert'e söylemeyeceğinize söz verir misiniz? Söz. 2. Karnım ağrıdığı için 2 tane aldım. Peki neden yalan söylediniz nişanlınıza? Bu düğünü bir kere yapacağım ben çünkü. Ayrıca yalan da söylemedim. Gerçekten karnım ağrıyor. Anladım ama yine de yalan söylemeniz doğru bir şey değil. Biliyorsunuz değil mi? Özür dilerim. Tamam ben şimdi size bir serum vereceğim. Güzelce dinlenin sonra eve gidersiniz. Tamam mı? Teşekkür ederim. Geçmiş olsun. O iyi mi? Ölmüyor değil mi? Ölmeyecek merak etmeyin. Hayati tehlikesi yok. Bir serum vereceğiz. Önce güzelce bir dinlenecek sonra eve gidebilir. Çok şükür. Çok şükür. Ebru. Ebru'm. Gerçekten üzgünüm. İstediğin gelinliği alalım sana. Tamam mı? Canım benim. Sen nasıl istersen öyle yapalım. Onur, hanımefendiye ponta bir şey yapalım. Bir de binlik izotonik. Tamamdır hocam. Bu arada acile yüksek ateşi olan bir tane hasta geldi. Ailenin tamamı fena gibi, bilginiz olsun. Tamam, ilgileniyorum ben. Geçmiş olsun. Şikayetiniz nedir? Öksürüğü dün geceden beri çok arttı. Affedersiniz. İlaç verdik ama fayda sağlamadı. Anladım. Siz de çok farklı sayılmazsınız. Bir ciğerlerini dinleyeceğim. Gel bakalım. Küçük adam. Derin nefes al. Ciğer sesleri pek iyi değil. Bir akciğer filmi isterim. Basit bir soğuk algınlığı değil mi? Hayır değil. Belli ki sizinki de değil. Siz de bir muayene edeyim. Buyurun oturun şöyle. Tabii. Derin nefes alın. Yakın zamanda aileden yurt dışına çıkan oldu mu? Hayır. Yalnız ben. İş için 2 aylığına.
Hangi ülke? Umman. Komşu ülkeleri de ziyaretlerim oldu ama. Ne zaman döndünüz? Yaklaşık bir hafta kadar önce. Mine hemşire bir bakar mısınız? Ben geliyorum hemen. Tamam. Bu ailede Mers'ten şüpheleniyorum. Onur, Efendim? Berna, gelin. Alper sen de gel. Yorum yapmadan dinle. Biraz önce ilgilendiğimiz aile Mers şüphelisi. Aileyi acilen izole etmemiz lazım. Hibritti mi? Başka çaremiz yok. Hibrit'in girişini çıkışını koruyucu filmle kapatalım. Aileyi izole etmek çok önemli. Ne kadar hızlı davranırsak o kadar iyi atlatırız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı şef. Şimdi dağılıyorsunuz. Hadi bakayım. Mine Hanım, Turgut Hoca'ya da haber verelim isterseniz. Bu kapatma kararını onaylıyor mu bir öğrenelim. Tamam. Abla çok acıktım. Ne olur eve gidelim. Birazdan annem gelecek ablacığım. Biraz daha bekleyelim, tamam mı? Tamam abla. Hemşire, siz hemşire mi? Doktor. Allah aşkına yardım edin. Ben çok kötüyüm. Ben hiç iyi değilim. Bakın bana ne oldu? Çok fena kan kaydı benim. Böyle bir şey olabilir mi? Allah aşkına şuna bak ya. Beyefendi ben sizi içeriye alamam. Üzgünüm. Şu an hiç müsait değiliz. Burada bekleyeyim. Alamam. Burada bekleyeyim, beni alın sonra. Alamam. Ben şu an fenalaşırım. Ben burada ölürüm. Alamam. Şu anda hiç uygun bir zaman değil. Kusura bakmayın. Yaşarım burada. Tamam ben şurada bekle. Hayır. Doktor burada beklerim. Bak burada bekle. Şurada bekle. Beyefendi olmaz. Bakın hiç boş yatan... Şurada var. Şurada bekle. Şurada bekle. Çok kötüyüm ben. Fenalaşıyorum ben. Bayılırım. Ölürüm burada. Çok kötü olurum. Bayılırım. Fenalaşırım. Bakın. Tamam, siz nasılsınız? İyiyiz. Yani bilmiyorum Hakan. Fena değiliz işte. Tamam. Hiç merak etme sen. Mutlaka kontrol altına alacağız, tamam mı? Doktor hayırdır? Neredesin sen? O telefonlara niye bakılmıyor? Yahu telefonumu ben de arıyorum sabahtan beri. Aşağıda galiba bulamadım. Bir an evvel bul o zaman. Mine hoparlörde. Mine. Umman'dan gelen bir hastanın ailesinde yüksek ateş ve öksürük var. Biz Mers virüsünden şüpheleniyoruz. Ömer Hoca ne yapalım diye soruyor. Acilde kaç kişi var şu anda? Yaklaşık 10 hastamız var. Mers olduğuna emin miyiz peki? Ya emin değiliz ama aşağıda bir sürü hasta var. Hiçbirini riske atamayız. Bence direkt kapatalım. Tamam o zaman bu koşullar altında karantinadasınız. Aileyi hemen koruma altına alalım. İzole edelim. Bundan sonra yanına girip çıkacak herkes maske taksın. Ben de halk sağlığı merkezine haber vereceğim. Tamam, prosedürü uyguluyoruz. Tamam, beni bekleyin. Ben de geliyorum şimdi. Nereye geliyorsun? Yahu içeri mi gireceksin? Hakan! Saçmalama Allah aşkına. Bence de Hakan saçmalama. Senin dışarıda kalman lazım. Yahu tamam ama bak şimdi. Birilerinin dışarıda olması gerekiyor. Eğer gerçekten Mers virüsü varsa birilerinin bize yardım etmesi gerekiyor Hakan. Yahu doğru söylüyor. Tamam, peki. Tamam. Çabuk olalım Turgut. Tamam sen merak etme. Ben gerekli prosedürleri hallediyorum. Şimdi ben diyorum ki sevkiye uygun hastaları bir kere hastaneden gönderelim. Burayı bir rahatlatalım. Onun dışında da daha önce pandemi için tahsis edilen hastanelerle iletişime geçelim. Tamam doğru söylüyorsun.
şimdi buna neyin sebep olduğunu anlamak için ilk önce sonuçlara bakmamız gerekiyor. Ama ben yine de ampirik antibiyotik tedavisine başladım. Eğer tedavi işe yararsa kısa zamanda kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Eğer yaramazsa da test sonuçlarına bakıp antibiyotikleri değiştireceğiz. Tamam anladım. Çalışıyor. Hem de benim için çalışıyor ama ya bu kadar meşgul mü gerçekten? Kim? Hakan Hoca. Ama Erol Bey konuştuk bunları. Ben size anlattım. Hakan Hoca sizin ameliyatınız için hazırlanıyor şu anda. Gerçekten çok meşgul. Dilde pabuç gibi. Doktor olacağına avukat olmalıymışsın. Her lafa da bir cevabı var maşallah. Yani aslında normalde bu kadar da hazır cevap değilimdir. Daha içe dönük biriyim ben. Ama siz böyle aksi ihtiyar gibi davranınca... Ne dedin? Erol Bey dedim. Erol Bey demek istedim. Erol Bey. Alem kız ha. Leyla hocam, test sonuçları. İşte bu kötü oldu. Hocam? Hah Berk. Ne oldu, bir sorun mu var? Acilde MERS şüphesi olan bir hasta varmış. Kesin mi? Yani şimdilik kesin değil ama biz yine de gerekli önlemleri aldık. İyi madem dışarıda kaldın gel bakalım sen de bana yardımcı ol. Yatağı hemen dezenfekte edin de adamı oraya alalım. Ama yavaş yavaş. Tamam. Ama Siz yavaş. sakin olun, ben Tamam. bir bakayım önce. Bir dakika. Tamam, çok az kaldı. Sakin olun, bitmek üzere. Tamam, şimdi bantlayacağım. Çok acıdı, bunu çok acıdı ya. Tamam, şimdi şunu bantınızda yapacağım ve bitecek. Tamam, ama Sakin yavaş, olun. yavaş, Tamam. yavaş. Bitmek çok, üzere. Çok acıdı bu. Tamam. Bu çok acıdı. Yapma. Tamam, bitti. Geçmiş olsun. Bitti mi? Evet, evet, bitti. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Rica ederim. Çok güzel oldu. Sağ olun. Kolay gelsin. Beyefendi, bir dakika. Beyefendi. Sizi hemen taburcu edemeyeceğiz maalesef. Buyurun. Arkadaşlar yatak temizlendi mi? Evet. Siz şöyle alalım, dinlenin biraz. Neden? Bir şey mi buldunuz bende? Bir şey mi çıktı? Ben anlamıştım. Kesin bende bir şey buldum. Yok yok, sizde bir şey bulmadım. Kalbimde mi? Hayır yok. Kalbim mi delindi benim? Ne oldu? Ne buldunuz? Lütfen ne olur söyleyin bana. Beyefendi, Nasıl yaşıyorum? gerçekten sizde hiçbir şey yok. Bizim sistemimizde arıza var. Arıza olduğu için sizi birazcık dinlendirmemiz gerekiyor. Emin lütfen. misiniz? Ben ama hiç iyi hissetmiyorum. Kalbim hep benim şey oldu. Bir şey oldu. Bir şey çıktı Geçin bende. böyle. Bir şey oldu bana. Hayır, iyisiniz. Bir sıkıntı Nasıl bir şey yok? Ben hiç iyi hissetmiyorum. Oturun. Hiç iyi değilim. Oturun bakalım böyle. Doktor ben çok kötüyüm. Uğur mu çıktı ben? Hiçbir sıkıntı yok. Kolunuzu verir misiniz? Ciğerim mi sormuş? Hayır, tansiyonunuza bakacağım ben şimdi. Bana yardımcı olun. Kolunuzu açın. Hiçbir sıkıntı yok. Ya. Hiç böyle değildim. Niye böyle oldu? Hiçbir şey yok, merak etmeyin. Hocam Erol Bey'in sonuçları. Zatürresi mi var? Akciğer sesleri düşük. Ateşte 38,7 derece. Balgam yayması ve kan kültürü testi istiyoruz. Toplum kaynaklı zatürre prosedürünü takip et. Tramadol ver ve azitromisin ver. Tamam hocam. Her şey üst üste. Her şey üst üste. Hocam üst üste derken? Ya işte MERS. MERS. Acili kapattık bu yüzden. MERS mi? Nasıl bir dakika? Bütün acili mi? Sana ne Leyla? Senin işin Erol Bey'in yanında olmak. Onun bulunduğu kattan ayrılmamak. Adamın zayıf bir kalbi var. Zatürresi var. Bir de üstüne MERS. Sonu olur değil mi? Anladın mı? Tamam hocam. Tamam mı? Anladın mı gerçekten? Sürekli gözlerinle başka bir yere bakıyorsun. Bana odaklanmıyorsun. O yüzden inanayım mı yani sana? Tamam. Arkadaşlar bildiğiniz gibi MERS şüphesi olan hastalarımız var. Turgut Hoca ile konuştum. Ömer Hoca'nın önerisiyle acili kapatmış bulunmaktayız.
Evet, Alper'im. Sen de burada bizimle kalmak zorundasın. Çalışmak zorunda değilsin. Ama buradan çıkamazsın biliyorsun. Yani hocam olağanüstü bir hal var. Böyle bir durumda size yardım ediyor olmamın kimsenin sorun edeceğini sanmıyorum. Peki biz ne yapacağız? Yani içeride çocuklar var. En başta panik yapmayacağız. Burada kimsesiz veya yalnız değiliz. Halk sağlığına haber verildi. En yakın zamanda gelecekler. Önemli olan şu an buradaki sakin havayı koruyabilmek ve buna kendimizden başlayacağız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı Berna hemşire? Anlaşıldı şefim. Şu andan itibaren dışarıya kimse çıkmıyor. Hastalara sezdirmeden durumu idare ediyoruz. Biraz daha burada kalmaları için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Anlaşıldı mı? Birkaç saat. Dayanın. Size güveniyorum. Ayperi, Berna. Berna ne olur sakin ol. Tamam mı? Sakin. Tamam şefim. Sakin. Ayperi, Onur. Yetkisi olan tek doktorumuz var şu anda. Ve çok yorgun. Lütfen yardım edin. Tamam şefim. Tabii ki. Hadi bakalım. Efendim Bülent. Yalçın hocam felaket. Nedir? MERS. Ne Mersin? Acilde şey varmış. MERS şüpheli bir aile varmış. İzole edilmişler hocam. Acil içindekilerle beraber karantinaya alındı. Erol Bey. Odasında. Ama başka bir hastaneye sevk edilir diye düşünüyorum. Bu Uluçınar'da da olaylar hiç bitmiyor. Hakan'ı bir hastaneye hayatımdan çıkaracak olsam sıkıntıdan patlayacağım diye korkuyorum. Takipte kal. Tamam Yalçın hocam. Ne diyor hocam? Buraya geliyor. Buraya mı? Allah Allah. Uluçınar'a. Evet, çok meşgul doktorumuz geldi nihayet. Erol Bey, şimdi şöyle, hastanemizde bir sorun var ve büyük bir sorun. Nedir? Az önce acile giriş yapan 3 kişilik bir aile MERS şüphesiyle izole edildi. MERS bildiğim kadarıyla çok tehlikeli değil mi? Evet, maalesef ölüm oranı yüksek bir hastalık. Ama hiç merak etmeyin, her şeyi kontrol altında tutmaya çalışıyoruz ve bu yüzden çok sıkı çalışıyoruz. Öncelikli olarak acili tamamen kapattık ve izole ettik. Onun dışında şu anda hastanede boşaltılıyor ve sizin katınızda da elbette bütün giriş çıkışlar koruma altına alındı ve kapatıldı. Peki anladım da şimdi emin olmak için ne kadar zamana ihtiyacın var? Bizim numuneleri vermemiz ve sonuçları almamız herhalde bir 3-4 saatimizi alır. Bize ne tavsiye edersin? Aslında sizi başka bir hastaneye sevk edebilirim ve bunu... Aslında ben burada sonuçları bekleyeceğim. 3-4 saat demiştin değil mi? Evet, 3-4 saat. Arzu Hanım, 3-4 saat burada bekliyoruz. Peki. Erol Bey, hiç korkmuyor musunuz? Bak doktor, eğer ben bu hastaneden çıkarsam bu ameliyat bir daha olmaz. Ben de gelecek seneyi görmem. Biliyorsun ben zengin bir adamım. Bu servetin peşinde koşan o kadar çok insan var ki. Bir tek sen bana sadece hasta olarak yaklaştın. Tamam, öncelikle bunları söylemeniz benim elbette gururumu okşadı ama şunu söylememde fayda var. Bu MERS denilen illet benim gibi bir genel cerrahın baş edebileceği bir şey değil ve ölüm oranı... Eğer ölecek olsaydım 15 yıl önce ölürdüm. 15 yıl önce derken? Neyse, uzun hikaye. Bu hengame geçsin sana anlatırım. Sen şimdi kafanı takma, her şey olacağına varır. Git hadi. Belli ki sana ihtiyaçları var. Hakikaten öyle. O zaman ben gideyim ve Leyla hocama emanetsiniz Erol Bey.
Berk hocam merhaba. Merhaba. Burada her şey yolunda mı diye bir bakayım. Hem gelmişken sana da bir uğrayayım istedim aslında. Aşağısı çok karışık. Burada en azından bir dinginlik var. Buranın aşağıdan çok farklı olduğu söylenemez. Neden? Bir sorun mu var? Evet maalesef Erol Bey'in zatürresi var. Zatüre. Emin misin? Emin olmasam size söyler miyim? Bakayım. Leyla Hoca dedi. Yanlış anlamayın. Ben ameliyata gireceksiniz diye paylaşıyorum. Ya yanlış anlar mıyım hiç? Olur mu öyle şey? Ne oldu, iyi misin? İyiyim. Bu kat çok havasız, hep havasızlıktan oldu. Yani dışarı çıkıp da bir hava alamadım. O yüzden öyle oldu yani. Dikkat et ama kendine. İyiyim. Gıcık yaptı. Ben bir su içeyim. Su bulayım ben. Tamam mı? Ben de birileri yokluğumu anlamadan gideyim. Kolay gelsin. Sağ ol. Ömer. Ömer. Kapıdan uzak dur. Senin burada durmaman lazım. Biliyorum. Ama seni görmek istedim. Tamam, gördün. İyiyim ben. Hadi yukarı çık. Ömer ben dışarıdayım. Şu an tehlikede olan sensin. Evet. Evet ama iyiyim ben. Emin misin? Yüzün solgun görünüyor. Yok, iyiyim. İyiyim, sadece biraz yorgunum. Ömer orada benim olmam gerekiyordu. Murat gelmediği için acilde ben olacaktım. Senin hiçbir suçun yok. Benim burada olmam daha doğru. Hadi çık yukarı. Lütfen. Ömer hocam. Gitmem gerek. Hadi çık yukarı. Ömer. Ömer. Buradan çıkınca bir kahve ısmarlarsın bana. Olur mu? Olur. Söz. Ömer hocam içeri bakabilir misiniz? Geliyorum.